Hello guys, welcome to my YouTube channel. Tuna kahin sei ding chu hile forwarding call na ahilouleh themkhat ga kisei sao le mi hetlouva a number call details kiti le na call details ten koi toh kihou am a voice ho kisen na ngai thei ding. Iti bol ham ti kahin sei ding. Achom langa ga kisei le hack tabang hi ngen a mi hetlouva thil ga bol chu. Mi hetlouva a number a kona tia thil ga bol chu hacking, hack ti di hi nge ba. Tabang chu hin, ti chu kahin sei di hin. Sao behseh lou di hin, chomcha bou hin, ahivang cha hi, neocha cha thil kisei ga kiti le number um ahi na, number kahin sei di hin, chu hi phacha. Ana ching uvin lang lai a hi screen a hi, khat lang screen a hi, kahin vetsah di hin, screenshot, ten khat langa hi, a number ho chu kahin pe de na, chu phacha na ngai lang phacha na ve uvin ti jong ka sei nom e. Okay, kipat masang ka min chu le Bonga hin, ka kipah in, tuni a ka video nahin vetpi jong kipa thu kahin sei. Athah na hile, lungset in nahin subscribe na, nahin share pi, like nahin bolpi ding jong kahung thum hi. Okay, tuan kipan pai tau tin, amasapen a ipi che diu ham tile, i phone uva mi i phone ji nau na, cha i lut diu, i lut cha ten cha i number plate um intin, number plate kiti le number sutna um intin. Cha hi lut diu. I lut chai teng leu, cha hi, cha kona kipan di ta na, a trick kiti le trick chu, cha kona kipan di hin. Ipi bol diu ham tile, mi khat, alo, kia kisei le, na dongmanu ham, na dongmapa ham, a call chu min i, mi ijat in hin hou am, ale koi in hin phone am, a number kisen nong na koma hung di na. Tile voice message, chong chu a call long chu na receive ma le, amani kihou ho jouse na ngai thei na. Third person ti jeng ute, nang jong chu third person ni jeng ute. Iti bol tham kahin sei di hin. Amasapen a che diu, screenshot na kahin phei pe, kahin sut phei pe di hin. Star meh diu. Star meh jou teng leu, again star, double star. Chu jou teng le, 21 meh kit diu na, 21. Meh chai teng le star meh kit diu. I meh chai teng le cha hi. Koi number chu, koi call details na vet nom am, ahilou koi call, koi toh kihou am tin het nom pa number. Kei ka number vang hin bol lou diu hi na. Dam ti, na, midang important lou mai thei. Nang dinga, midang koi ham khat, nang dinga important, kisei na dongmanu koi toh kihou am na ga check nom hi, na dongmapa koi toh kihou am na ga check nom ho chu. Amaho number na sut di na cha hi. 10 digit number hin. Amasapen a i sut diu le **21* a number na meh di. Example a 986454810579. Na, a number na meh chai teng le. Chai khat ga sei nom. Chu teng le, chi video jeh a hi kinah na jong na hin so mai thei na. Chu na bol hi vin la mo a. Chi educational lang sanga na, educational purpose lang sanga kahin sem hin. Hetna pha hi ti emergency a panna tama tam hi na. Hijeh chun, thil phalou langa na lah lou diu, apha langa na lah diu. Chu chu ka sei nom hi. Na meh chai teng le, a number na meh chai teng le, chai hash na meh ding, teng call na bol di na. Call na bol chu, na phone a sim ni hi a le, hoi pen a chu am na ki select ding, na call ding. Na call chai teng le, chomkhat 2, 3 second jou teng le, hung um di na. Successful, call forwarding ti hi successful hung doh di. Ti jou teng le chun ipi bol kit di ham ti le, cha chu tua kei hin, kei number a tia chun hin bol le. Min hin phone nong le, eihin phone pa number chu nang koma hung lut di na. Kei hin call ding ken, ka receive lou jong le nang koma ring di. Nang koma ring ding, kei koma ring ding. Ahivang chu ken ka receive ma le, nang na receive ma le, keini kihouna na, langa keini kihouna chu, a third person nang chun na ngai thei di. Chu chu hin. Ten chi a bol dan hin na, a bol dan keu se het di hi pon, i het na le, a bon a, a tha dan ong het di na. A tha dan ong chu kahin sei di. Tia chu na bol ding, ahivang chu, cha hi, ka sei banga chu important hilou le mo bol hih uvin na. Chu teng le kinah na ding ho hung suh khan te ti hi ka ti jong jeh in. Tia na bol chai teng le iti na tha ham ti kit na le. Chulai mama chu call mama chu na che ding. Na che jou teng le hash, hash ni vei na meh ding. Chi jou teng le 0, 0, 0, 0, 0 ni na meh ding. Chi jou teng 2 na meh ding. Na meh chai teng hash na meh ding. Teng le na call kit ding na. Hoi le, hoi phone number a chu na call ham chi phone number a chu na call ding. Jio na man le Jio a na bol, forwarding Jio a na bol chu Jio a na call ding na. A tha ne ong chu a chu na bol ding. Na bol chai teng le chun, cha hi en, no more forwarding call na ti tabang a hung kisun teng successful hung kisun de. Ti chu hin. Sei bang a chun hacking ti jeng u te. Mi het lou a thil bol jeh a chun hacking hi a mi tamtah in vang, chi hacking hi poi, ti ti, hi poi ti a na sei mai thei na hi vang chu. Mi het lou a thil kibol chu hack he. Na, mi permission um lou jeh a chu, permission bei a kibol hi jeh a chu, hacking ti jeng u te. Tabang chu hin. A ha pon a bai a bai hin. Ka kipa in, bula kon hin vet pe jo kipa thu ka hin sei. Teng kei ho lang hin go ju a hin, tua hi sound clear lou mai thei sei sao ta po te na. Ka kipa.